Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik Todur Zanet. Zaman hayır olsun sizä, Todur, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da kayıl oldunuz gelmää genä bizim studiyamıza. Sanêrım, ani yazacez büün dä bir meraklı programa bizim Gagauziyanın tek akademiinnän. Zaman hayır olsun, hem pek sevinerim, ani var kolayım büün genä sizi görmää. Çok saa olun, benim dä hep ölä var kolayım sizi büün genä taa bir sıra görmää. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, Todur, dün küçük ayın 11-indä Gagauziyanın tek üüsek okulu 35 yaşını tamannadı. Komrat devlet universitetinin 35-inci yıldönümün yortulu toplantısında bulundu Moldova devletinin prezidenti Maya Sandu, yabancı devletlerin büük elçileri, deputatlar, hep ölä siz dä. İlk soruşum ölä olacek. Nesoy siz tutêrsınız aklınızda Komrat devlet universitetini 35 yıl geeri? Gözäl soruş, gözäl soruş, söleyecäm ölä. 35 yıl geeri bu universiteti tanıdı Moldova devleti, hem dä onu Moldova universiteti olarak kabledildi. O üzerä 35 sayılêr. Ama haliz universitet için soruşlar, biz o zaman gençlär, gagauz halkı akıntısı, yazıcılar, resimcilär, kaldırardık soruş taa 80-inci yıllarda. Açan 88-dä kuruldu gagauz halkı akıntısı, bu soruş taa keskinleşti. Sora 89-da, şindän sora ortalık kaynadı, ani lääzım bölä bir universitet bizä. Da 1990-da orak ayın 22-sindä Gagauziyanın üst olan kongresindä 411 oylan kabledildi Gagauz Milli Universitetin kurulması. Bän maasuz aldım te bu kiyadı. Burada hepsi dokumentlär burada, nicä oldu. Ani demesinnär, ani bölä diildi, bölä diildi. Bän ne için bunu söleyim? Pek gözäl bir yıldönümü 35. Ama biz herkerä lääzım bilelim, neredän çeketti, hem nicä çeketti. Bän sizä söleyecäm, açan universitet kuruldu ya, o zaman taa Sovetlär Birlii vardı. Georgiy Kalçu, Karakaş, taa başkası gittilär Moskvaya, Lukyanova, o zaman Sovetlär Birliinin Üüsek Sovetin başkanına da Moskvadan, o zaman Sovetlär Birlii deyni, söleyim, Moskvadan kabledildi, ani bu universitet kurulsun, milli universitet. Sora da açan Moldova, bir dä universitetin eri yoktu. Eri yoktu. Te bän dün dä söledim, büün dä söleyim, te neredä büün universitetin ana binası, neredä rektorat, orada Komünist Partiyanın raykomun binasıydı. O zaman onun önündä yapılardılar mitinglär. O mitinglerdä, bakın, şindi bir incelik var. O mitinglerdä keskin pay alannar sora dedilär, ani te biz kurduk universiteti. Yok, onnar kurmadı. Onnar da kurdu, bütün gagauz halkı da, halkı kurdu. Çünkü o 411 deputat ayırıldıydı halkın adından. Ama orada lääzım dooru sölemää, vardı Leonid Dobrov, Konstantin Tavşancı, o zaman Komünist Partiyanın birinci sekreteri Manolov rahmetliydi. Da keskin mitinglär geçärdi. Ama son-sonunda Komünist Partiyası kayıl oldu ilktän vermää binanın bir parçasını. Sora da açan Sovetlär daaldı, bän tutêrım aklımda, bütün bina geçti universitetin elinä. O da, bän söleyecäm, ani pek islää oldu, ani universitet boştan çeketmedi. Karar kabledildi da hemen kurulduynan koca bir binaya geçti. Birdän auditoriya var, birdän kabinetlär, birdän vardı neredän çaartsınnar te bu bilim insannarı aşırıdan, sora yukarıda общежитие var, yapıldı. Demli başladı hızlı-hızlı yörümää. Bölä kuruldu universitet. İlkin universitettä açan ilk rektor, te şindi aklıma gelmeer ilk rektorun labı, ama ikinci rektor açan oldu Dionis Tanasoglu. Dionis Tanasoglu açan oldu rektor, universitet heptän gagauzçaya geçtiydi. Hepsi seläm verärdilär gagauzça, kabinetlerdä gagauzça. İlktän, ilk etapta biraz fasıl geldi, ama sora hepsi studentlär dä, pedagoglar da alıştıydılar gagauz dilinä, universitet yörüyärdi nicä gagauz milli universiteti. Sora, bän bilmeerim, neçin Tanasoglu aldılar, koydular başkasını. Da yavaş-yavaş te bu universitet geçti pak rus dilinä, gagauz dili dä fakulteti o kaldı sade. O kadar sevinerim da mutluyum, ani büün yazêrız programayı maasuz bizim Gagauziyanın tek universiteti için. Gagauz kompaniyasında, genä tek kompaniyada dünnedä, angısı 24 saat gagauzça lafeder. Dooru, gözäl bir iş. Bu çok eder. Komrat devlet universitetindä çalışêr dört fakultet, bu ekonomika, kultura, yuridik hem dä agrar fakultetleri. Sizin bakışınıza görä, nicä akademiyin, sölesiniz, neylän büünkü günnär var nasıl hodullansın Gagauziyanın tek üüsek okulu? Bän sizä söleyecäm. Bän çok gezdim, ta Egipet, Amerika, Turţiya, Evropa, çok universitetleri gördüm. Bän herkez baktım, bir işi görmää deyni, gözäl mi o, prost mu, lääzım neylensä karşılaştırmaa. Hele bän bakarsam şindi, o universitetleri bän gördüm aşaada ya, bizimkisi ya onnarlan bir uurda, ya onnardan üüsektä. Neçin? Kaavileşti üüredicilerin fikirleri, kuvetleri, bilgileri. Bu bir. İkinci, geldilär, hem dä etişti artık universitettän çıkan da studentlär etiştilär bizdän, gagauzlardan, bulgarlardan, moldovandan, kim yaşêêr burada, o studentlär başladılar. Kimleri kaldı orada, onnar da buna kuvet verdi. Bän sayêrım, ani bän pek agrar için bölä bakmêêrım. Açan rektordu Stepan Varban, ozaman biraz bän meraklanardım zerä çiftçiliklän. Zerä kendisi, canabisi, te bu çiftçilik uurunda profesordu. Ozaman nasılsa taa bilärdim bu iş için. Ama nicä bän bakêrım, ekonomika uurunda, kultura uurunda, yurisprudenţiyada universitet çok üüsektä. Hem dä orasının başaran, büün bakın, prokurorlarımız var, davacılarımız var, bilim adamlarımız var. Deputatlar. Hepsi oradan çıkan. Onun için bän görerim üüsek uurda. Diil ani büün lääzım metetmää. Eskileri dä söleyecez sora, ama büün lääzım metetmää. 35 yılın süresindä Komrat devlet universitetin kapularından çıktı 20-dän zeedä bin student. Çoyu onnardan çalışêr türlü sferalarda. Diil sade avtonomiyada, ama sınır aşırı devletlerdä dä. Sizin bakışınıza görä, nicä diişti avtonomiyanın üüsek okulun rolü bitki yıllar? Siz bilersiniz mi, bän her kerä deerim, kritik olarak bakêrım herbirinin lafına. Olsun bizim deputatlar, olsun bizim başkanka, olsun büyükelçilär, olsun Moldova premyer-ministrisi, olsun Moldova prezidenti. Bän ilkin bakêrım, kritik gözümnän bakêrım. Ne sölemää istedilär, nicä söledilär. Annêêrsın? Buna bän cuvap verecäm. Dün açan tribunaya çıktı Moldova prezidenti canabisi Maya Sandu da dedi, pek gözäl, bilmeerim, zal duydu mu? Komrat devlet universiteti o bir direk, ani tutêr büün avtonomiya. Çok gözäl bir laf. Buna yok naşı eklemää. Zerä yok nicä olsun bir devletlik, nicä deyim, cail insannarın, okuması, üürenmesi, yazması olmayan insannarın. Hele biz istärsek ilerlemää, bizä lääzım akıllı insannar, düşünän insannar. Burada da universitet kendi işini %100 yapêr. Söleseniz, neylän ayırılêrlar büünkü studentlär 90-ıncı yılların studentlerindän? Bän sizä söleyecäm, bän universitettä lekţiyada okudum. Universitettä benim vardı diplomantlarım, bän onnara diplomnarın önderciliim, bän onnarı o zaman görärdim. Sora da bizim, açan olardı te bu gagauz üüredicilerinä kurslar, bän onnara da lekţiya okudum. Vardı, var nicä göreyim, te kantarlayım, nicäydi hem nasıydı. O zamankı studentlär susuz yanmıştılar. Onnar bakardılar senin gözlerinä, bakardılar senin aazına. Nicä deyecäm, bir büük adamın. Diil ani bana, hepsinä, pedagoglara söleyim. Büünkü studentlär, onnarın elindä ayfonnar, noutbuklar, o seni sesleer, ama bakêr, tölä, ha, hadi sän lafet, lafet, bän şindi buraya gidecäm, bakacam, ne söledin. Fikiri başka erdä. Yok, fikiri erindä. Ama seni kontrol, o öbür studentlär bizä inanardılar %100. Bunnar sesleer, ama kendi fikirinä saabi. Da bileräk onu, ani o var nicä bozsun internet, sän hem ölä söleersin ona, ani o seni inansın da senin peşindä gitsin. Onnar büünkü, onnar ölä diişti, dünnä diişti, hepsicii. İnsan olarak onnar hep ölä insan, ama onnar, bän onnara deerim, Wi-Fi evlat boyları. Sizin bakışınıza görä, nedä Komrat devlet universitetin missiyası bütündän Gagauziya için hem dä Moldova devleti için? Missiyası gözäl, çünkü, söledim tekrar, avtonomiyanı tutan, ayakta tutan bir direk, bu pek gözäl. İkinci dä, universitet bizi Moldovayı, Moldovada tanıttı, bizi dünnedä tanıttı. Bän bakêrım, dün vardı Rumıniyadan rektor, universitet Dunăre de Jos. Vardı Ukraynadan rektorlar, onlayn baalandılar Türkiyedän çok rektorlar. Bizim universitetin rektoru Sergey Zahariya ya da üüredicilär gider halklar arasında kongreslerä, baalantıları, şafkı açêrlar, baalêêrlar, onnarı getirerlär, kaynaşma olêr. Universitet olmaydı, bizä kim bakaceydı? Bakmayaceydılar. Diil ani istämeyeceydilär. Ama universitetä bakınca, o, baksana sän, bir avuç insannara kocaman universitet var. Hem dä diil sıradan bir universitet, ama gelişmiş bir universitet. Dünnä uurunda bir universitet. Tekrar söleyim. Diil ani büün lääzım methetmää, bu benim halis bakışım buna. Kötülüä pek bir iisik bularsaydım, bän giderim doorudan rektora, açêrım telefon, deerim, bän seninlän var bir lafım, gelerim, söleyim, bak, te burasını te benim gözümä görä, bakışıma te burada bir şık, iisik, ufaklık, te bunnarı doorudarsanız gözäl olacek. Ama bän yok nicä büün kalkayım deyim, a, universitet kendi işlerini yapêr. Universitet %100 kendi üüsek uurunda, üüsek okulu olarak kendi işini yapêr. Ne soy rolü, genä sizin bakışınıza görä, oynêêr Gagauziyanın tek üüsek okulu dilin, kulturanın hem dä avtonomiyanın bilim uurunda? Şindi, bilim, kultura uurunda üüsek rolü. Bän sayêrım, ani büük yannışlık oldu, ani Gagauziyada açtılar bilim aaraştırma merkezi ayırı. Bän sayêrım, ani bilim, bütün dünnedä bilimi yapêr universitetlär. Bu bilim aaraştırma merkezi lääzım da olsun universitettä bir örtü altında. Zerä bizdä olêr, ani bilim aaraştırma merkezi çeker üstünä yorganı. Ama açan bakêrsın, çalışannar da, universitettä dä çalışan hep o doktorlar. Ama yazêrlar bilim aaraştırma merkezindän. Bän sayêrım, ani bu yannışlık. Bunu lääzım doorutmaa hem ne kadar kısa zamanda. Çünkü bilim aaraştırma merkezi pek gözäl bir iş, pek gözäl bir fikir. Ama tekrar söleyim, onnar lääzım olsunnar universitetin kanadı altında. Bu bir. Kultura için bän onnara hiç toz kondurmayım, zerä bän açan görerim, nicä çıkêr düz ava, çıkêr orkestr, instrumental orkestr var, nicä çıkêr hor, nicä çıkêr solistlär, o kadar üüsek uurda, o kadar kaavi, ani bän, hadi bakalım, deyecez, düz avayı. Düz ava, şannı türkü hem oyun gagauz ansamblisi. Helim o olmaydı, kökleri ya da kulturayı emmeydi universitettän, kadr hazırlaması, muzıkant hazırlaması, o bölä güçlü olmayaceydı. Bir dä taa bir isteerim sölemää. Pek islää universitetlän pedagogika kolledži baalı. Bu da var. Universitet islää, ama universitetä gelmesä kaavi hazırlanmış studenti, sän yok nicä onu 3 yıl içindä ayaa koyasın. Bu tarafta bän pek sevinerim, açan işleerim, te bän kolledž, Komrat Çakir pedagogika kolledžinin ilişkilerim var, bilerim orada studentleri. Da açan işleerim, ani onnara burada temel koydun, onnar gider oraya da sora orada görerim, ne başarılı onnar. Annêêrsınız mı? Onun için bän sizä bir örnek olacam. Bän Dizgincä primarınnan tanıştım kolledždä. Sora universitetä üürendi. Şindi bakın, adam Dizginceyi ayaa kaldırêr, tutêr ayaa. Nedän? Kafa var. Ya, pedagogları üüretti. Annêêrsınız? Onun için ne düşer dil için? Dil için bän biraz bakışım var. Bän sanmêêrım, ani orada dildä, gagauz dilini üüretmektä diil lääzım bir şey diiştirmää, lääzım diiştirmää nelärsä. Zerä birazcık geeri kalêrlar. Geeri kalêrlar. Ama bu taraftan bizim başka avantajımız var. O iisiklerin ne gagauz dili uurunda ne var universitettä, o iisikleri atêrlar gagauz dili üüredicileri, ani küülerdä, da taa lafederlär o yaşlılarlan, ani pak tutêrlar gagauz dilini. Çünkü bän bakêrım, okuyêrım saytta, %30, %40 gagauzça diye yazı türklär, Türkiye türkçesindä. Yımşak G-yi dä yazêrlar. Yımşak G gagauz alfavitindä var. Ama gagauz alfavitindä ölä diil. Yımşak G kullanılêr sade yabancı laflarda, laflarda deyecez Erdoğan. O zaman bän kullanabilirim onu. Ama açan bän görerim saytta yazılı yımşak G-län, Türkiye türkçesi laflarınnan, bän buna herkez karşıyım. Ama o kadar kusur popazın kızında da var. Ne soy bölümnär, söleyecez, sizin bakışınıza görä, akademiyanın bu 35 yılın içindä taa pek ilerledilär üüsek okulda? Şindi bakın, örnek olarak, bän dedim ya, hepsicii geldi, hepsi uşaktı bizimkilär. Eni bir şey açtık, bilmeeriz. Beni büün koy eroplanla uçayım, bän dä bilmeerim. Örnek olarak bän sizä söleyecäm, çaardılar dışarıdan pedagogları, profesorları. Örnek bän deerim, Lüdmila Vladimirovna, Lüdmila ile Fedotova. Braktı Kişinövu, geldi burayı. Geldi burayı. Onun gelmesinnän onun bölümü kaavileşti. Sora başka profesorları getirdilär başka bölümnerä, başka bölümnerä. Da siz annêêrsınız mı, bölüm temelleşsin, kaavileşsin deyni geldi o insannar o zaman 35 yıl geeri, 30 yıl geeri da dooru yola koydular. Dooru yola koydular, bizimkilär dä etişti. Da büünä bän yok nicä deyim, ani bu yufka, bu taa kaavi, onnar hepsi bir uurda gider. Onun için taa kesin bu universitetin büük başarısı, ani hepsi bölümnär yörüyer. Dün universitetin temsilcileri verdilär şükür plaketlerini kendi partnörlarına. Gagauziyadan siz dä kazandınız, Todur. Söleseniz, neçin verildi sizä bu plaket? Kazandım mı? Dün rektor, Komrat devlet universitetinin rektoru Sergey Zahariya universitettän şükür plaketleri verdi büük elçilerä. Vardı Polşa, Greţiya, Türkiyenin başkonsolosu, Bolgariya, te, taa, aklımda taa beş-altı kişi. Bana da saa olsunnar, bän bunu da lääzım söleyim. Açan Komrat devlet universiteti kuruldu, rektor oldu Stepan Varban, profesor, doktor. Onnar yaptılar bir konkurs. Komrat devlet universitetinin gimnası olsun. Bän uuradım o zaman ona. Bän hiç düşünmärdim katılmaa bu gimnaya, konkursa. Odasına çaardı, dedi: "Todur, hadi yaz sän dä bu bir şey." Dedim, bän bilmeerim, dedim, bän bu gimna. Bir dä lääzım olsun universitetin gimnası, diil tı-tı-tı, tı-tı-tı bilmäm ne. Dedim, bakın, bän katılacam bu işä, ama bän lääzım ilktän lafedeyim İlya İliç Filevlän. Neçin? Dedim, helim bän yazarsam da benim peetlerim kazanırsa, bän sizä, ona verdiydilär salt konkurs peet. Dedim, bän, dedim, isteerim, ani Filev yazsın. Çıktım oradan, gittim Filevä. Dedim, İlüşa, bölä-bölä, dedim, var bir iş, topracııylan uslanêrız. O dedi ölä: Bratan, bu gençlär lääzım olsun bir gimn gençlär için, ötsün gençlär için. Onun için, deer, yazarsın kadınca ya da başka iş, olmayacek. Lääzım yazmaa ölä bir şey, ani o da yazsın muzıkayı, te dün öttü. Geldim Stepan Afanasyeviçä, var bana, dedim, bak, bölä-bölä bir iş. Dedi, yazın, yazın. Sora komisiyaya girer hepsi peetlär. Benimkisi kazanêr. Ama onnar koydular, bän hep KDU, KDU yazêrım. Onnar dedilär ki, lääzım olsun laf Komrat universiteti. Bana kalsa, bunu dedi İvana Bankova. Todur, gözäl, ama burada lääzım olsun Komrat universiteti. Binerim, giderim genä Filevä, deerim, İlüşa, bizdä çıktı bir problema. Komrat universiteti. O dedi, bratan, sän yaz. Bän dä yapacam. Te ölä duudu gimn. Şükür ettilär da bitti bu iş. Te şindi, açan 35 yıl, bakın, ne incä Komrat universitetinin, deyecez, rektoru Sergey Zahariy hem dä kollektivi düşünmüşlär. Da 35 yılda hazırlamışlar, yıl hazırlamışlar bu plaketi. Burada deer ki, Komrat Devlet Universitetin gimnasının lafların avtoruna, üüredicilerimä hem üüredicilerin yanında herzaman bulunan Todur Zanet akademik için şükür ederiz, baaşlêêrız bunu. Pek, pek bana deyni bu büük, büük. Ansızdan sürpriz gibi oldu. Sürpriz oldu, bän dalgalandım. İkinci dä, çıkêrım, kimsä kableder sölämeer, kimsä kableder söleer, iki speech deer, iki-üç laf. Bän çıkêrım, bir insan orada yaklaşsa deer, taa çıkmadan sţenaya, Todur, dedi, bir minuta da bir şey söläyin. Deerim, bän hazır diilim sölemää. Bän hazır. Oraya etişincä düşün. Da açan aldım plaketi, çıktım da 52 sekundta söledim bir kutlamak. Başardım onu ölä, hem dä şükür ölä, ani ölä geldi candan. Dedim, ani Komrat Devlet Universitetinin bayraa dalgalansın. 1991-ci yılda küçük ayın 11-indä Moldovanın hükümeti üüsek okula devlet statusunu verdi. Ne siz isteersiniz adamaa büünkü günnär Gagauziyanın tek üüsek okulun kollektivinä, elbetki, rektoruna hem dä studentlerä bu yıldönümü datasında? Bän dileerim onnara bir saalık hem uzun ömür. Bu bir. İkinci, dooru bilim yolundan gitsinnär. Zerä bu universitet, pedagoglar, rektorat, hadi rektorat onnar taa çok beki üüredicilik proţesinden kopuk. Ama pedagoglar versinnär uşaklara dooru bilgi. İstoriya arhivlerä dayanan bilgi. Studentlerä sabır. Studentlär inansınnar kendi pedagoglarına. Helim studentlär inanmarsaydılar pedagoglara, ya da pedagoglar kaybedärseydiler studentlerin inanını, orada bir şey islää çıkmayacek. Onun için hepsinä saalık Allah versin, uzun ömür, dünnedä barış olsun. Sayalım hem Gagauziyayı, sayalım hem Moldova Respublikamızı, zerä o bizim. Hem isteerim, ani ileri dooru da Komrat Universiteti pedagogları, studentleri bütün dünnedä bizi utandırmasın. Todur, hem dä yok nasıl sormayım, getirdiniz büün "Ana Sözü" gazetanın bitki nomerasını, istärdim açıklayasınız, naşı içindä, nesoy statyaları erleştirdiniz. Oldu ölä, ani bu nomer çıktı, geçän nomer çıktı Kırım ayın 15-indä mi, 18-indä mi, sora oldu Gagauziya Avtonomiyasının 35 yıl dönümü. Bu sayı baaşlandı taa çok avtonomiyasının kutlamasına. Bir dä gözäl orada, bu kerä topladım uşak başçalarında avtonomiya için türlü işlär yapardılar. İmektän başlayıp patriotika işleri. Belli ki verdim, ani Moldovada Eni TİKA koordinatoru var. Geldi eni bir insan. Sanêrım, ani onnarlan da işleyecez islää. Biz dä Gagauziyada. Ondan sora ne söleyecäm? Belli ki, dedim ya, respublikamız bizim, Moldova. Moldova Başbakanı, premyer-ministrinin Gagauziyaya gelmesini belli ki yazdık. Ondan sora çok gözäl bir material. Varız biz, Metehan. Bulun saytımızda, okuyun. Gagauzlar için çok derin bir istoriyalı yazı. Foto, Kongazda foto, portret sergisini verdik. Hatta üçüncü Eni türkü regional yarışmasını. Ne olêr? Bir dä bakın, bizdä Elena Yarıgina, Moldovanın 10 en ii sportsmenlerin arasında. Yanulov oldu çempion. Stepan Topal adını taşıyan Komrat uşak başçasında Gagauziyaya karşı Gagauz günü kutlanılsa. Bölä savaşêrız, ani gagauzlar gagauzluktan kopmasınnar. Neylän zanaatlanêrsınız büünkü günnär? Büünkü günnär mi? Dün gelärkän yolda, bän şindi çevirdim, açık söleyim, çevirdim Kirgiziyanın diri klasiği Aydarbek Sarmanbetov. O yazmıştı, bän onu İtaliyada çevirdim. Hiç utanmayın sölemää, Çingiz Aytmatovun uurunda bir yazıcı, çok derin fikirli. Ama bilersin, ani var bir laf, sündürüklär çıkêr yukarı, a isleylär zorlan çıkêr. Onun yaratmalarını çevirdim. Sonunda bir yazmıştı Kartal için bir yaratma. Onu da çevirdim, uzun bir yaratma da. Dün gelärkän düşündüm, o da kirgizçä çıkardı gagauz benim yazılarımı. Düşünerim, bölä bir kiyadı bir toplayıp, bulup bir sponsor da o kiyadı yapabilirseydim, o zaman gidecäm Bişkek'ä da yapacam orada prezentaţiya. Bu benim planım. En yakın. Allah yardımcı olsun, hem dä çok saa olun, Todur, ani buldunuz vakıt, geldiniz Kişinövdan büün, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Biz dä kutlêêrız, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı, sizi bölä gözäl plaketlän. Saa olun, geldim duman içindä, bişey görünmeer, ama siz olduunuz için, siz varsınız, sizä deyni geldim. Çok saa olun, Todur. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.